Are na punta diri mga idol for today's video, for today's vlog mga idol. Tigod basta-basta mamuhi gayupan mga idol, matagbo-tag pangitag asa manguha og inugpakaon mga idol. Ari-aring dapita mga idol, balag pangpang ni mga idol. Pagkalawman. Pero ang pagkaon mga rabbit o kanding mga idol, pagkalisura pangwaon mga idol. Para kung sako idol. So dili na nato pansino ng unsay naas palibot mga idol. Gamay sipyat ni mga idol pagkalawma. Pagkalawma. Ah. Alerta dari ko to mga idol. Pagkalawma.